Юха шайн кан дохкийча, ши-кхо бой хьаяьккхича, йолу бой. Ара а довлий, ара а ваьлла, цхьа ши-кхо а хьала охьа а велира уьш, ниъ ца ваьллехь. Юха чу баьхкина вай. Дуьхьал герз тоха а ца ло-кх, тоха вита а ца вуьту-кх. Второй этаж угол цхьа хьала ца волу, цига хьала а ваьлла цхьамма. И сийна цӀе дӀаеш ю-кх по всему карту. Пена сеха волу-волу шена даже герз тоха ца вуьту цо. ХӀара жима гена хилла вообще ца воьду. Ца воьду вообще. Уллехь нислой, и чан дӀатуьйсуьйту. Ша юса со сан. Иштта уллехь волуш ша, тӀе а хьийсуш йицара кхунца. Не, я имею в виду, уллехь боху ду, цхьа мартӀий леза. Со хьо, иза гӀортан хьалаваьлча, йоьхка яц. Да, да, цхьа в упор дуй. Латта бугӀу гӀорта хӀитта, ца лаьцна. Вентиляция. И чӀогӀа дика. Все враги убиты. Раунд выигран. Врача, быстрее! Сохраните коды запуска. Раунд начался. Сон вийр цо зато. Къолам ца велар вийр. Нормально. Ты что, это? Постой на месте, я... Вентиляция. А, дел, да. И гоня я, гойся. Цена лар. Нереально лук. Мичаре? Ты чё, это рушон. Мича? Хьалавала, хьалавала. Россия, это бог, кому да, бог, а? Ты вот, ты? Мича, во? Лисаш. А, вижу, ашу. Мича? А север вон са. Из по центру вон, а ты я вон. Само лисаш, вон, Россия. Оди, оди, Аслан, оди. Да, ас ца боху, цу мартӀий леза. Хьайеза церам ца йитуни. Цхьаволчо вообще из яттуни. Аса, иштта хуьлу компьютер юхьа. Яц. Ца хьале вай, сих вац, сайна гуче халгӀа. Шпелгаш тӀе тӀе бела, сих клавиатура. Ца хьал дала лоцу, та текха текха. Хин ца дало. А вентиляция дало. Тварь дуй, шу бит так бол шушун. Ле, ламаш болуш тӀе ушун снайпер, дечкаш тӀе. Волка. Ле, ушун. Хи чохь ву шун? Курятник чохь ву, курятник чохь ву. Хьажа, юха еш тӀе ви соса. Ресто ты вайо. Ви, ви, да, ви на он. Раунд за нами. Защитите коды. Раунд начался. Ма вот волка давит, пинги колсинш. Полный. Да, вот такой. Аран дел, да. Рес е со. Рес е со, чу а ушун. Чу ушун, ага, и дарон, твоя со вина. Вага, шуна. Эрду, эрду. Риса шолчи. Фишка лаха яшчи. Жин, жин лаха, снайпер ухи. Эки, алсана, вот долчи. Давай, вот так, вот так, вот. Аж лотка цей портрет, кишка чу а ушун инженер. Вай, курятник чу а кишка бас. Сама. ВагӀийта иза. Вас засетка ушун. Катер долча тия валатана. Ара, ма вон, а, эн, вай. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Защитите коды запуска любой. Мича бу ала, ала, чу дар орса, короче. Раунд начался. Шайбаза. Курятник чу а бу, ала. Курятник чу а бу. Бомба и курятник. Поехали, бомба. Ну, вы что, рес есть что? Жаль. Сразу. Да, да. Первый хьалха, нашун чол хьалха шу. База тӀе ван нашун. Ух ты ж, лошара. О, кхаа яьшкан тӀе ву шун курятник йолча. И яьшка йолча. Абу-Бакр, хезна, кхо яьшик оккхузар. И вон, да, вон, курятник, курятник чу. Е, тварь. Цхьаммо туьйра цуьнга. Уьш курятник кишка долу, курятник долу. Кишка! Эла, хьо вен йиш яцара цо, хьо вообще хьо чу а волуш, раз муха туьйра суна? А, да, вен йиш. Да, цӀена вацара уьш однозначно. Даят выручу вуй, цо нереально туьйра шуна. Тишина, тишина. Лисашка, инженер. Конечно. Да. Хьало, шун чохь ву. Хьало, сон ниссон буха ву, ниссон буха ма хьалвеле. Хьало, шун йо. Хьадо баз ия ву, шун цига дема вала. О, вай, хваси. Так, с обороны дагӀа дийзи теша маца. Слева Аллах, видишь? Раунд начался. Ильяс, кишка маца. А, лакх яхье доша, баз яхье. Хорошо, чхьалволу ву. Хьалво. Хьалво. Савардал, со гранат кхосто. Муха цига савардал? Лазина. ХӀинца хьалва, хӀинца хьалва. Граната! Мы победили. Али, нисса тухучина, али. О, къагамар каги улула лерчу, те азин. Слева Аллах. Али, нисса бу. Нисса. Лап хьалбуш. Кубат шалчу лиман класс. Дас бой. Опа. Хьала умараванаш нисса. Чу довда виъ вожин шун се. Хьажа, то моя. Осторожно, граната! Ух ты ж, вожин, вожин. А, гучуэла, прикинь. Гучуэла. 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 Сразу молодцы. Только да, хьан воша коьрта, та масса Ӏуьллуш. Хаза барта, бертахь сразу масса чу тойиш, бан тур яц те. Дела дуьхьа, заранее герз. Рес я, шо? Золото да, моя, потому что смело. Жаваб ша тийшин заранее я шушун. Я, да. Зай шаш, игра чу арахваса я дочу кон. Раунд проигран. Наша команда разбита. Заполняйте коды запуска и отделите. Через веса. Мама, там прикрывать, нет? Начался. Слава Богу. Хьажа. Хан пизда, ну искусство просто. Коды запуска взяты. Граната пошла! Да, вон он, бля. И вон, и вон, и вон. Цига вон, ступенчатая. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Заполучите коды запуска. На вытяжке. А, конечно. Алло. Как обычно, лиса шелча хаве она нагло курятник. Рейс, рейс, курятник, рейс, сен сам, мер. О, иста, гун, та, о, шун, о, рейс, я. Ин, та, ван, сам. Ранение несерьёзное. Я помогу тебе. Царина у нас. Осторожно, граната! Верните коды запуска. Хайлуе лауни на васун. Герзату. Вай да канал чол. Ала, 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 лево. Ильяс, а вы там, а? Ильяс, мича ву? Шайн бала сага. Хун долуш, маса давуш, то сяна чефи. Ила, юхомиш чола. Сон чола, кул дая. Дая, вариант юхада.